Tere taas kord kõigile. Seekord tahan pilgu peale visata sellisel mängul nagu Rocket League, Xbox One'i versioon siis. Peale Rocket League mängimist pean tunnistama, et massi hüsteeria, mis selle mängu ümber käib, jääb mulle kohati veidi arusaamatuks. Lohutada võin end siin kohal veidi mõttega, ja ma ei ole siiski päris ainuke. Nimelt, Psyonixi asepresident Jeremy Dunham on samuti ühes intervjuus tunnistanud, et mängu edu tuli täieliku üllatusena kogu Psyonixi meeskonnale. Eriti arvestades, et esimene versioon mängust, see hästi pika nimega Super Sonic Acrobatic Rocket Powered Battle Cars, mis ilmus juba 2008. aastal, ei suutnud nimelt kasutada hulgas mitte mingisugust positiivset vastukaja tekitada. Rocket League Xbox One versioon sisaldab siis samu asju, mida arvuti ja PlayStation 4 versioonid, plus varem välja tulnud kolm lisapakki ning loomulikult Halo ja Gears of War sõiduki ja muid Xboxi mängude teemalisi kosmeetilisi vidinaid. Et kui sa asud esimest korda Rocket League'i mängima, siis on see alustuseks võib-olla hea versioon. Kui sind aga peaks huvitama crossplay võimalus sõpradega, kes mängivad arvuti peal, siis erinevalt PlayStation 4 versioonist Xbox One versioonil sellist võimalust ei ole. Tegemist on siis autojalgpalliga, kus saab valida 1 versus 1 kuni 4 versus 4 meeskondade vahel. Eesmärgiks on siis loomulikult võimalikult palju väravaid teenida, kes rohkem väravaid lööb, see ka võidab. Ja nii järgnebki siis mäng mängule, kuni tüdimus peale peaks tulema. Ning kuna Rocket League on mõeldud siiski multiplayer mänguna, siis üksikmängu osale eriti panustatud ei ole. Üksikmängu osas olev kampaania on selline kuiv ja üksluine ja üsna lühike. Nii et õnneks saab ka kiirelt läbi. Enamus suvaliselt matchmakingu poolt kokku kloppisutud meeskondadega mängude puhul tormuvad kõik vilekõlades palli suunas. Vahet siis pole, kes neist asub lähemal, kes kaugub. Kõik panevad kohe palli pool ajama, nagu mudilaste jalgpallis. Harva on mõnel, kes siis väraval asub, nii palju hoidu peas, et jääb sinna värava juurde seisma, väravat kaitsma, kui teised palli suunas ajama panevad. Tavaliselt need meeskonnad ka võidavad, kus mõni mängides ka värava kaitsmisele mõtlevad. Suures plaanis on tegemist siis suure kaotiga. Mida rohkem mängijaid, seda rohkem on pallitahtjaid ja seda rohkem on kokkupõrkenud vastaste ja oma meeskonnaliikmete vahel. Võimalik, et see lihtne segadus platsil ongi see, mis paneb inimesi ikka jälle seda mängu mängima. Küsimusele, miks Rocket League, aga mitte mõni teine jalgpallimäng? Selgitavad mitmed mu Rocket League fännidest tuttavad, et vihva on nende jaoks täna juba liiga keeruliseks kätte ära lennud. Nad tahavad sellist lihtsalt arkaade jalgpalli, kus väga palju mõtlema ei pea. Ja siin kohal on neil kindlasti õigus. Vihva on muutunud üha rohkem ja rohkem keerulisemaks ning professionaalsemaks, siis amatööridel pole ilmselt online mängudes mitte midagi täna teha. Rocket League'as aga saab olla iga üks staar. Ja kes mist ei tahaks olla staar. Mängu kestvus on selline paralt pikk, mäljak on paralt suurusega, mäng sisaldab piisavalt kaost, nii et varem või hiljem saab igaüks pallile pihta ja palli väravas saada. Nii et lihtne ja lõbus. Võimalik, et see ongi see oluline punkt, miks kõigile Rocket League meeldib. Kuna Rocket League on mõeldud rohkem lastele, kuigi täiskasvanud paistavad seda taaskord rohkem mängivad ja nautivad kui lapsed, siis uurisin ka oma poistelt, mida nad õige sellest mängust arvavad. Suurem teatab mulle kohe, et tegemist on üsna igava mänguga. Isemalt uurides selgub, et tema arvates on mäng küll lahe ja lõbus, kuid eelistab ta siiski lõpuks mänge nagu Spelunky, Minecraft, Roblox ja teised sellised. Kokkuvõtteks on minu arvates tegemist mänguga, mis on juba paari õhtuga kiirelt ammendab. Teisest küljest aga pean tunnistama, et tegemist on ideaalse mänguga, mida sõpradega koos ajaviteks vahel mängida.
Eriti kui näiteks sulle sõbrad külla tulevad ja sa otsid mängu, mida siis koos split screens mängida saaks. Siis on Rocket League ilmselt üks esimese mänge, mis kohe pähe kargab. Kui nüüd ainult see split screenis see mängu kokku jooksmise probleem Xbox One konsolil ka lõpuks ära parandataks. Hindeks annaks sellele mängule aga 5 punktist 3,5 punkti. Aga selleks korraks siis kõik. Ja järgmine kord jälle. Nägemist kõigile!